teman-teman, sekarang saya berada di MEIZAM Body Repair ya. Dan ini ada yang baru datang, busnya X-nya Petrokimia Gresik ya. Dan bus ini sudah dibeli sama PO Anisa. Oke teman-teman, kita coba maju ke depan ya, dan langsung ke samping. Bus ini masih bagus ya, masih mulus. Ya teman-teman ya, ini tampak dari belakang ya, X-nya Petrokimia Gresik yang sudah dibeli sama PO Anisa. Dan dua bus ini memakai mesin Mercedes-Benz ya, 1626. Dan ini yang barusan datang sore tadi ya, bus KHATULISTIWA Trans asal Kalimantan. Dan bus ini sengaja ditaruh di pom sebelah baratnya MEIZAM Body Repair ya, karena di MEIZAM Body Repair nggak muat. Yuk coba kita memutar ya.